Club Junta, building better Africa. Ino ngati chipani cha DPP zimene zachitikazi mukutipo bwanji anthu alankhulatu pano anthu anena kuti yayi tisanapite ku chisankho zimene zinachitika mwina sizinali zabwino yayi koma njira imene yatsatidwayi siyoyenera. Ino mukutipo bwanji ngati chipani cha DPP? Tiyambe ndi kuti ino tindike mawu amene a president athu His Excellency Professor Peter Mutharika ananena kunena kuti Malawiyu ngwatonse komanso iwowo ngati a president abweratu mosiyana ndipo DPP yabwera mosiyana kudzakonza Malawi uno. Ndiye Malawiyu sakhalaso wa mtundu umodzi, sakhalaso wa chipani china kapena kuti ayi gulu lina, ayi ndi Malawi watonse. Ndiye anapitiriranso kunena kuti akuchenjeza wonse amene akhala ndi mentality kapena mindset amakhala nayo kuti no pamene no talowa mboma chonchi ndiye no pamenepo adziphwanya malamulo ndikutengera malamulo m'manja mwawo. Amene otero abrezi anena kuti they are being severely sternly warned, akuchenjeza kuti zimene zozo asapangeso chofalandira chilango. Ndiye tikabwerano nkhani imene yachitikayi tiyambe nkoyambirira ndipo ndamvetsera bwinobwino ndikugwirizana wonse amene ayankhula, koma tiyambe chonchi kuti pali mwambi woti chithupsa ukachisirira chimathukusira acho chikasakula. Pamenewo atawuzidwa atadzudzulidwa kunena kuti siyani nkhalidwe amenewo ndiye adakana. Kukana kwawoko nkumapitirira kulagwira timanena choncho kuti chithupsa chimene chidachisirira. Kodi ino ofuso nkumanena kuti kodi ino tinene kuti ku media profession munthu akalakwitsa palibe ndithu njira ina yompanga discipline. Tinene kuti mabungwe wonse ma institutions onse anali helpless chifukwa cha akasakula, chifukwa choti anasankha kuti no adzipanga za ufulu wawo. Pamene akupanga ufulu wawo nkumaperanso ufulu wa president amene ali president pano His Excellency Professor Peter Mutharika ndi anthu ena ndi kubanja kwawo ndi anthu ena kuchoka ku chipati. Iya pamene ponso mpofuna kupaonekira kuti ma institutions aboma asamagwiritsidwe ntchito ngati kumwina kuthandizira kapena kupangira zinthu ziganizo zolakwika anthu ena. Titero kuti they should not be captured. We don't want state capture of institutions here in this country. Komanso tikapitira pamenepo tiona kuti no zimene zachitika ku MBC zakuti anthu ena ndendinene chonchi munthu panopa chimachitika m'Malawi muno boma likawina kapena chipani chikawina lowa mboma ndipo makhala anthu ena ake mwinaso simamembala achipanicho, mwinaso iwo mwina angokhala anthu osapota. Taona zisankho zimene zathu zapitazi ningathokozani kuti anthu ambiri anavotera DPP ngakhale mwina mwake pa area ya kuchipani palibepo kuchipaniko alibe ndi udindo, kulibe udindo wawo koma anavotera chipani cha DPP. Ngeti kanena choti katenga mwinaso kategori ina anthu amenewa amakhala kuti popeza chipani chalowa mboma ndemati tikajerere mene anafotokozera president iye tikajerere nthawi yakwana yojerera kaya ndi wachipani kaya ndi wongosapota chabe tikajerere. Then khalidwe umene uwo ndi umene apresident amanena kuti iyayi uthe umene usitikuufuna. Ndifanye tikuona anthu ena akupita ku MBC. Odi apita bwanji ku MBC? Akupita mu dzina la chani? Mene kwakanene kuti akazipita mdzina la DPP ife tikuti ayi makadeti athu samakhala otero. Ifati ndi constitution imene munthu akapanga zimenezo timamuzenga mulandu ndipo nkunthamangisa kumene mchipani. Ndiye tikunena kuti ena akunena kuti ayi ife ndife kapena usapota kapena ndife ambomamu ndi apange zinthu zosokonezera. Tikunenaso kuti ayi ndiye tinene kuti nkhalidwe umene uchitikawo ndi nkhalidwe wosakhala bwino. Kwinaso mbali ya chipani ndimalizise pene ndimaliza 2 minutes 1 minute mbali inayi ku chipani kundu kumene tunenawo komanso tikatengera security kapena kuti ino chitetezo cha institution ngati MBC anthu kungolowa kumene koko apolisi kuti amagwira ntchito ya njiso tizifunsa mafunso amenewo walola anthu ukafika mpaka na ku studio kodi mesa kumene kuja kumakhala apolisi amagwira ntchito yanji. Ndetu kuwapemphaso apolisi ife kuchoka ku chipani zamagwira ntchito awo akalekale pamene panali boma la kongeresi ife boma lathu litasintha. Apolisi muli ndi mphamvu yogwira ntchito yanu musaopsezedwe ndi munthu. Ndifake tifunanso kuti athokoze apolisiwo anamanga anthu amenewo. Koma kumapeto titero kuti akasakula
ku MBC kukufunika so mina mwati zechati ambeni kuti ku MBC wote yenera kukonza ndikuzaenda matoka komanso media profession kana media council of Malawi kwenaso kukonza ikwati ziona zilango ngati mezi makhalira kuti mina mapangira a medical practitioners kuti munthu walakwisa maneses akalakwisa amayitanisa ndikwazenga mulandu ndikwachotsanso mpaka nokusafaso nesi ya izi sinambe ndaonapo ndi mmodzi yemwe amene akuti media practitioner wachotsedwa maimu komano anzathu mina mwake kuje tumisaku amangopitirira kuti kupereka advocating for freedom of media practitioner izi zoona tizipanga advocate koma there must be kapena kuti pazikhalanso kunena kuti anthu amene wawa akuchita oyo akupira akumvetsera ndithu pakadali pano ana Malomba ndikukhulupirira zokuti point imene mwayankhulayi he has noted it. Ndimafuna koma tisanabwererenso kwa Matonga ndi Kayatsa kuti atifotokozere kuti kupita chitsogolo tikuyenereka ngati dziko tiyende motani polemekeza ufulu wa atolankhani. Timafuna tidziwe kuti ngati ku DPP zimene zinachitika ku MPCs completely kuti simmadziwa ana Malomba kuti zikuchitika motere kapena takonza kuchita kuti tipange zotere. Inene kuti ifeyo sitimadziwa titeronso kuti ndondomeko yakuti munthu akalakwitsa pa ntchito ngati imene adalakwitsira akasakula ku MPC imayenda mwabwinobwino. Timadikira kuti chief secretary abwere ku ntchito alembedwe a chief secretary bodi paja yatetedwa ndiye timadikira kuti no akakonza mumafuna nthawi ana Malomba ndimafuna kuti tikafunsa chifukwa cha nthawi muyankhe ndithu direct osazungulira simumadziwa zimene zimachitikazi. Inuso mudigera nthawi yoyankhira ndinene kuti sitimadziwa ife timadikira kuti akasakulawo adzalandire ndithu adzafusidwe mchitidwe wawo umene adachitawo mwa ndondomeko yake ndiye madzera kwa chief secretary kudzera ku board. Tinaonapo ndithu akuluakulu ena ku chipani cha DPP akulankhula mwina kudzudzula nkhani zimenezi pa social media ndi kwina kotero analemba m'mapeji mwawo ena anatumiza ndithu maveni kudzudzula zimene zinachitikazo komanso masapota a chipani cha DPP. Inu ngati chipani sitinakuoneni mwina mukubwera poyera ndikudzudzula zimenezi koma tinaona kalata imene inu munalemba imene imaonetsa kuti mwalemba ndinuyo ana Malomba kudzudzula zimene akuluakulu enawo analankhula osati zimene zachitika ku MPC. Kalata imeneyi ndiyoona munalembadi ndinu? Ndiyo siyoona yayi. Siyoona imeneyo ndi fake. Zokhazo mu profession imeneyo kapena mu medium. Anthu angopanga mapanga fake ma signature kumatani ngakhale kuti uthengawo ndinene chonchi kalatayo siyoona ngakhale kuti uthengawo podzudzula anthu amenewo ndi uthenga wabwino ndithu chifukwa pamene umakhala discipline munthu wachipani sangangonyamuka ndikuyambanso ife ndi constitution ya chipani sitinakuonena ana Malomba ngati chipani mukudzudzula zimene zachitikazi. Anayankhula pa Matonga kuti izi zikubweretsa chiopsezo kuti mawa sitionanso ena akubwera pano pa Wireless ya Times nkuti aleya mayi malekano Amatonga kuti inuyo ngati chipani mwachitapo chani ndipo anthu amene anachita iziwa ndi akuchipani kwanu kodi ndipo mwachitapo chani pakadali pano tiyembekezerenso zotani kupita chitsogolo makamaka poteteza ufulu wa atolankhani kuchokera ku chipani cha DPP. Ine sindinayankhule koma secretary general ayankhula Amatongaso atsiga umboni a minister of state agangata ayankhulanso chipani cho ndi chimene chocho a secretary general akayankhula amakhala no chief spokesperson pamene anayankhula kunena kuti nkhali umene ndi woyipa ndipo tikupanga investigation ndipo tiuza ndithu kupoliko apolisi agwire ntchito yawo imodzimodzinso a minister of state kuboma anayankhulanso chimodzimodzi ndiye pamene anayankhula pamenepo zinali zokwanira zinali zokwanira zimenezo panabenso ife kuti ndibwere ine ndikulembanso statement ina yakuti ngati mene anapangira ena anapanga fake statement ndikapangenso ndikalembe statement ndikumapa chifukwa chene timaona ngati kuti zimene ayankhula secretary general ndi zokwanira zimene ayankhula minister of state ndi zokwanira ndiponso ndabwera pano ndabweranso ndinapitanso programu ina ndiye ndikutsimikizira kunena kuti ifeyo khali umenewu ngoyipa sitikugwirizana nawo ndipo ngati ena akumanena kuti ndi a DPP akumapanga zimenezi adziwe ichi kuti malamulo agwira ntchito palibe munthu tidziona zimene zimachitika nthawi ya kongresi yakuti kumamenyedwa achina Sylvester Namiwa palibe munthu opanga china chilichonse apolisi azigwira ntchito yawo ndipo azimanga anthu ndipo anthu azipita ku khoti ndipo khoti wakapezeka wolakwa azichosedwa mchipani chifukwa malamulo athu amatero kuti if you have been convicted of a crime ngati uli wachipani uchotsedwa koma noti pali kategori ina imene si ya chipani ya iye mangokhala ya masapota
ya mawera amene waonda amene amajivuta kuti mtapanga discipline bwanji chifukwa chake tikubwera pano kudzapanga appeal to the nation kuti pepana Malawi tiyeni isangone kuti ai DPP boma labwera ema kuti masapota DPP malamulo agwira ntchito mwina mwaki watu awange ndiyankhule choncho kuti tinafotokoza ndipo tikupanga condemn severe komanso atochita sakulapo ufuna so tilengeze pano tinene pano kuti kumene kokoso imiwo amene mapanga practice media na yese tani kuti kuzikhala discipline munthu akalakwitsa musamadikire kuti anthu akitenga lamulo ika m'manja mwawo pati anthu akutenga lamulowa ika m'manja mwawo mapita kumeneko mwina mwake chifukwa chakunena kuti anthu sadagwire ntchito yoti kwadzudzajo akasakula kuti asiye nkhalidwe umene ndi amatenga anthu lamulo m'manja mwawo iwenso dziko la Africa ete tikonzeni dziko lathu likhalira bwino kangu awange ndilero chakwadandaula zambiri na Malomba ndikukhulupirira zokuti mwamva ndithu madandaulo awo amalawinso kunjaku ndikuona apa kuti aperekanso madandaulo awo inu mukutipo bwanji kupita chitsogolo wambiri ndigwirizana na Malomba kuti tikufunika tikonze zinthu kukonza zinthu kumeneku sikungochotsa anthu amene akwisa zinthu okwadzudzula ndanena kale kuti ife mabungwe ena athu ngati amisa ntchito yathu ndiyopanga advocate kupanga kudzudzula zinthu zidalakwika kwa pali mabungwe amene kuti azigwira ntchito yopanga discipline anthu ngati amenewo ndiye tikonze pamenepo anthu ngati adaita jena MPC bungwe limene linapasidwa mphamvu loti lizitha kuwapanga discipline kuwapanga sanction pali mabungwe awiri bungwe loyambirira ndi la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA limene limang'anira waile sina iliyonse imene ikugwira ntchito m'Malawi muno ndiye ndena kale kuti tikufunika tipite ku parliament tipereka submission ife ya amisa ku parliament akonze mmene board ya MACRA imasankhidwa ifoti kumene kuja kumalowa akukondera ku MACRA kuja inu mukalakwisa ku times akupangani sanction Rainbow italakwisa ayitseka MPC italakwisa kumangoyiyang'anira ndefe tinazo kuti yani tisangoyang'ana kuti kutakwika panopa ndi chani koma tikuti zinthu zitheke zisinthe mmene zimasankhira board ya MACRA board ya MPC ifeyo tibe mphamvu yoti ngatamisa kuti tingamuyimise Director General MPC amene ali ndi mphamvu zokuyimisa nthawi apande yatithera ndikudziwa kuti nkhani ndi yabwino ndithu timafunika tiyikambe kwambiri bwanji tilekezere pamenepo amatonga zikomo kwambiri nkhani ndi yachuluka mwina tizapezanso mpata sikuli zikomo amaiko kaiyatsa mawu anomaliza 30 seconds inayo chibidera kumara kwanza ngaikotene mano mafuna ndilele kuti anthu amene anotsalwaja kuika ndithu kuti atengedwe khoti akazengedwe mlandu akayankhe mlandu ndithu nkhani isangothera belo basi ikenda kozi zikatero zipita ziyolakwika kwafuka ndithu kuti aonese apolisi kuti ali serious komanso anthu aziwe ena atengerepo phunziro pankhani ngati imeneyi kuti zilalapangazo zisazachitikenso azikolo ana Malomba mawu anomaliza 30 seconds ife tingo kwatsimikizira Malawi kuti boma la Profesa akapita muthalika boma la DPP lisatira malamulo anthu asatenge malamulo m'manja mwawo azikhalanso mwina ndikudekhera pang'ono osapupuluma iyayi azidziwa una kuti apolisi agwira ntchito ACP agwira ntchito onse kubomaku isintha anthu azigwira ntchito yawo yotumikira Malawi kufuna Malawi wabwino atsimikizire zimenezo zikomo ndathokoza kwambiri wanangwa just 10 seconds nthawi ndeya ndithu ineyo mwina mawanga omaliza ndoti ndathokoze Shadrack na Malomba kuti kutsimikizira Malawi kuti malamulo agwira ntchito posayang'anira mbali zimenezozo ndingapemphe kuti ayende m'mawu awo komanso izizi zochita abuse ku MPC tikhala tikulira pokhapokha titasintha malamulo chile mwina ndingwalongolera anthu kuti tikayang'ane imene imayendera BBC kapena SABIC imene nzibe zingatithandize kuti zinthu zizisinthe ndilekeze pomwepo Club Junta, building better Africa.